tim uas qhia tau tias yog ib tug txij nkawm zoo. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav los tham qhia txog hais tias 12 txoj kev coj los yog 12 nqi qhia tau tias koj yog ib tug txij nkawm zoo. Yog hais tias ua tau raws li 12 nqi txuas ntxiv tom ntej no, yuav qhia tau hais tias koj yog ib tug txij nkawm uas zoo kawg nkaus. Yog li ntawd kuv zoo siab yuav muab 12 nqi no coj los qhia tuaj pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab ua kev kawm nyob rau saum huab saum cua no, coj mus tsim kho nyob rau nej lub neej seb nws ho puas yuav raws li nej lub siab xav, los yog nws ho puas yuav tsim kho tau nej lub neej mus lawm ib nkaug ruam rau lawm yav tom ntej. Txoj kev ua ib zaug niam txiv tsis yog yuav ua ib pliag los yog yuav ua ib chim, yog txoj kev yuav ua lub neej mus tag ib sim. Yog li no peb sawv daws nej yuav tsum tau coj raws li txuas ntxiv tom ntej no. Qhov ib nyob rau ntawm no yog los ntxias koj thaum koj chim siab. Hais txog lub neej kev txij nkawm, qhov ua ntej tshaj plaws ces yog txoj kev kaj siab. Yog hais tias koj tus txij nkawm nws los hais lus zoo zoo rau koj thaum koj muaj kev chim siab, thiab nws los ntxias koj kom koj muaj kev kaj siab, txawm hais tias koj yuav teb nws thiab tsis teb los xij peem, nws yeej yuav los hais kom tag nws cov lus zoo rau koj tso. Nws yuav ua dab tsi los nws mam li mus ua. Qhov no yuav qhia tau hais tias nws yog ib tug hlub koj, nws yog ib tug txhawj txog koj thiab nws yog ib tug txij nkawm zoo rau koj. Ntawm no yog nqi ib. Nqi ob txuas ntxiv nyob rau tom ntej no yog yuav qhia txog hais tias nws ua rau koj lub neej hnov tau hais tias yooj yim, ua lus Meskas peb yuav hu hais tias makes your life simpler. Qhov ntawm no yuav qhia tau txog hais tias nws yuav ua ib sab los yog nws yuav yog ib sab nyob rau ntawm koj, thiab ua txhua yam kom neb muaj txoj kev kaj siab. Txhua txhua yam uas nws ua rau ntawd yuav qhia tau txog rau koj hais tias yog nws ua txhawm rau koj thiab nws ua txhawm rau neb lub neej. Nqi peb txuas ntxiv nyob rau ntawm no, koj hnov tau nws txoj kev hlub los yog hais tias koj tau txais nws txoj kev hlub. Qhov ntawm no yuav qhia tau hais tias nws tus yam ntxwv nws niaj hnub coj qhia tau rau koj hais tias nws hlub koj. Tsis hais yuav nyob rau hauv lub vaj lub tsev los yog yuav tawm rooj mus ua qhua. Qhov plaub txuas ntxiv no yuav qhia tau txog hais tias nws paub txog koj lub siab. Kev ua niam txiv nyob rau lub qab ntuj no, kev sib paub siab nws yog qhov tseem ceeb los yog peb hais tias sib nkag siab. Koj yuav tsum tau paub txog hais tias koj tus txij nkawm lub siab coj li cas xav li cas. Koj yuav tsum paub txog hais tias nws nyiam li cas, thiab yam nws tsis nyiam ne ho yog dab tsi. Koj yog nws ib tug txij nkawm lawm, koj yuav tsum tau nkag siab thiab koj yuav tsum saib koj tus txij nkawm txoj kev xav kom muaj nuj nqis, es koj thiaj li yuav yog ib tug txiv los yog ib tug poj niam zoo. Yog muab piv li hais tias ua ib khub niam txiv nyob, yam koj nyiam koj tus poj niam tsis nyiam, yam koj ntshaw koj tus txiv tsis ntshaw, neb nyias muaj nyias txoj kev xav. Koj saib kuv txoj kev ntshaw tsis tseem ceeb, kuv saib koj txoj kev vam tsis muaj nqis. Yog hais tias ib khub niam txiv coj li no, hais tau los hais tias neb lub neej yuav qaug zog thiab xyov puas yuav mus kawg nyob rau ntawm neb lub neej kom txog hnub laus. Hais li no tsis txhais tau hais tias yog yuav kom mus ua lwm yam tsis zoo xws li mus tso qaib sib ncaws, quav yeeb quav tshuaj, ntaus phaib twv txiaj yuam pov, es pheej kom ib tug ua ib tug nkaus nkaus xwb, pheej kom ib tug los mus nim no nyiam ib tug txoj kev xav los yog ib tug pheej mus ua ib yam tsis zoo es kom ib tug mus xyaum raws. Qhov no tsis yog lawm. Peb hais li no hais raws txoj kev txoj cai los yog hais raws txoj kev ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no xwb, tsis yog hais txoj kev twv txiaj yuam pov, tsis yog hais txoj kev tsis zoo es kom ib tug mus ua, es kom ib tug ho mus nyoos, qhov no nws tsis yog lawm. Yog leej twg to taub li no yog qhov yuam kev. Qhov thib tsib txuas ntxiv ntawm ntej no yog kev sib pab txog hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Nqi qhov thib tsib ntawm no feem ntau lawm yuav hais ncaj nraim tuaj rau peb cov txiv tsev. Feem ntau lawm peb cov txiv tsev tsis tshua pab peb tej niam tsev leg qav leg num nyob rau hauv lub vaj lub tsev. Yog hais tias koj yog ib leej phooj ywg uas yog koj yog ib tug txiv tsev yav dhau los koj tsis tau pab koj tus poj niam, txij li no mus koj yuav tau pab koj tus txij nkawm ua tshais ua hmo, tu me tub me nyuam kom du dais. Txawm hais tias koj tus poj niam ua cuaj zaus kaum zaus lawm los koj yuav tsum tau ua ib zaug txhawb siab rau koj tus poj niam thiab. Muaj ib txhia nej yeej pab nej tej niam tsev los yog pab nej tus txij tus nkawm ua ib puas tsav yam, tab sis qhov no hais rau feem ntau uas cov tsis tau pab. Zoo tshaj plaws yuav tsum tau sib pab nroos ua hauj lwm nyob rau hauv lub vaj lub tsev. Yam twg yog yus ua tau, yus yuav tsum tau ua, vim yog yus lub neej lawm. Qhov thib rau txuas ntxiv tom ntej no yog lub suab luag. Ib tug txij nkawm zoo yuav tsum yog ib tug neeg uas nyiam koj txoj kev tso dag tso luag. Nws yuav yog ib tug neeg uas muaj txoj kev lom zem thiab muaj lub suab luag zoo siab kaj siab thaum hnov koj hais lus tham pem los yog tso dag tso luag. Yog hais tias koj muaj ib tug txij nkawm, txawm koj tham lom zem los nws tsis nyiam, koj hais tso dag tso luag los nws tsis luag, nws dub txig ua rau zoo li nws haj yam ntxub koj dua xwb. Qhov no yuav qhia tau hais tias nws lub siab thiab txoj kev hlub uas nws muab rau koj, txawm hais tias nws yuav hlub koj npaum li cas los yeej tseem tshuav ib qho nawb cov phooj ywg. Nqi thib xya txuas ntxiv tom ntej no yog txoj kev ncaj ncees. Ib tug txij nkawm zoo yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj lub siab ncaj ncees rau nws tus poj niam los yog nws tus txiv. Vim yog qhov no yog qhov uas neb yuav sib ntseeg siab thiab neb yuav sib hlub kom mus txog hnub kawg nyob rau hauv neb lub neej. Nqi thib yim txuas ntxiv nyob rau tom ntej no yog yuav qhia tau txog hais tias paub txog koj tus txij nkawm ntawd tus yam ntxwv los yog txoj kev xav hauv nws lub siab. Qhov no kuj yog ib qho uas tseem ceeb nyob rau hauv neb lub cuab yim neej kev txij nkawm kawg nkaus. Koj yuav tsum paub kom tau hais tias yam uas koj tus txij nkawm xws li koj tus poj niam los yog koj tus txiv ntawd, yam nws nyiam yog dab tsi, thiab nws ho coj li cas, yam nws ho tsis nyiam ne ho yuav yog yam twg. Vim nws yog yus ib tug txij nkawm lawm, yus yuav tsum paub kom tau hauv nws lub siab es maj mam sib yoog nyob rau hauv neb lub neej thiaj li yuav yog qhov zoo. Nqi cuaj, saib koj rau lub saj xeeb. Txawm tsis hais tias yuav nyob rau lub sij hawm twg los yog yuav nyob rau thaj chaw twg, txawm yuav yog kev sib tawb sib thab sib zeg thiab qee zaus kuj yuav dhau mus ua kev sib cav sib ceg. Koj yuav tsum saib siab rau koj tus txij nkawm hais tias ua zoo tsam raug nws, ua zoo tsam mob nws, los yog tsam raug nws sab. Koj yuav tsum tau muab nws lub siab thiab txoj kev xav los rau koj, es tsis txhob ua raws li koj lub siab xav xwb, yus thiaj li yuav yog ib tug txij nkawm zoo rau nws. Nqi 10 txuas ntxiv nyob rau ntawm no, yog yuav qhia tau txog hais tias nco ntsoov hnub tseem ceeb. Qhov ntawm no yuav qhia tau txog hais tias, yog koj yog ib tug txij nkawm zoo, koj yuav tsum tau nco ntsoov hnub tseem ceeb nyob rau ntawm koj tus hlub xws li hnub yug, birthday, hnub kev sib hlub, hnub Valentine, thiab hnub neb sib yuav los yog sib sau los ua txij ua nkawm, niam hnub, txiv hnub, los yog hnub tseem ceeb ntau ntau nyob rau hauv neb lub neej, koj yuav tsum nco ntsoov. Txog hnub ntawd lawm, koj yuav tsum tau ua ib yam dab tsi kom zoo rau nws lub siab, kom qhia tau rau nws hais tias neb txoj kev hlub haj tseem muaj nuj nqis, yeej tseem tsis tau tsuag li. Qhov no yuav yog ib txoj kev hlub los yog ib txoj kev txhawb siab txhawb zog los yog txhawb rau neb txoj kev hlub mus lawm yav tom ntej. Nqe 11 txuas ntxiv tom ntej no, yog koj tus txij nkawm xav pom thaum koj luag ntxhi thiab xav hnov koj lo lus zoo. Koj tus txij nkawm zoo yuav yog ib tug neeg uas xav pom thaum koj luag ntxhi thiab xav hnov koj lo lus zoo txhawb dej siab rau nws yam ntau kawg nkaus. Yog li ntawd thaum koj tus hlub mus ua ib yam dab tsi los yog muaj ib txoj hauj lwm sab sab rov los txog tsev, koj ua ib tug niam tsev los yog koj ua ib tug txiv tsev, koj yuav tsum muaj lub suab luag ntxhi los yog lub ntsej muag luag ntxhi hais lo lus zoo txhawb siab rau koj tus txiv los yog koj tus poj niam. Es koj tsis txhob ua lub ntsej muag dub txig, txawm hais tias hauv koj lub siab twb zoo zoo siab lawm los koj tus txij nkawm los txog tsev koj ua lub ntsej muag dub txig tsis hais lus, ces koj tus txij nkawm yuav me siab hais tias, ua cas kuv twb ua hauj lwm ib hnub no twb sab sab los txog xav hais tias yuav hnov koj ib lo lus zoo, yuav hnov koj ib lo lus qab zib, yuav pom koj lub ntsej muag luag ntxhi, tab sis los txog hauv tsev ua cas koj yuav chim chim siab hab tseem chim tshaj kuv tus uas los lawm thiab. Yog li ntawd yuav ua rau nws nkag siab yuam kev thiab yuav qaug nej lub zog txoj kev sib hlub txoj kev txij nkawm. Dhau qhov ntawd lawm tej zaum nws haj tseem xav hais tias ntshe kuv tus txij nkawm no nws tsis xav yuav kuv los yog nws tsis xav hlub kuv nws thiaj li tsis ua zoo rau kuv, thiaj li tsis hais zoo rau kuv, pom kuv thaum twg los ntsej muag thiaj dub txig. Qhov no yuav yog qhov nkag siab yuam kev nyob rau hauv nej lub neej. Nqi 12 uas yog nqi yuav muab tham kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no, yog yuav hais tau hais tias koj yeej ib txwm zoo nkauj zoo nraug rau nws. Txawm neb yuav sib yuav mus pes tsawg xyoo, txawm neb yuav laus, lub cev ntaj ntsug yuav nrwg zab nrwg zuav, hniav lov tas thiab mus kev nrig pam lawm xwb los koj yeej ib txwm ntsia nws zoo nraug tshaj, thiab nws yeej ib txwm ntsia koj zoo nkauj dua. Qhov no yog qhov kawg nkaus nyob rau hauv peb tib neeg ua neej kev sib hlub. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, hais txog 12 nqe tham txog kev sib hlub los yog kev txij nkawm, kuv tsuas muab tham los xaus tseg txij li no xwb. Txawm hais tias nqe twg kuv tham tsis meej, tham tsis txhij tsis txhua, los yog kuv tham tau tsis yog lawm los thov nej sawv daws ho muab kev qhuab qhia tuaj rau kuv thiab, kom lwm lub sij hawm kuv ho tham tau meej tshaj thiab tham tau tseeb tshaj, tshawb tau qhov zoo dua no coj los tham rau peb kawm peb tau paub nyob rau saum huab saum cua no. Ua tsaug ntau ntau rau lub sij hawm uas nej muab koom nrog rau kuv txog thaum pib los txog thaum xaus, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.